Svona, já, síðasti stórleikurinn eða svona leikurinn, alvöru leikurinn fyrir mót þú getur varla verið sáttur við þetta spilum við sko Nei, þetta var ekki góð leikur hjá okkur við vorum bara hérna ekki á tánum, ekki gera hlutina eins og við eigum að gera og stíga svona eiginlega alla svona vitlustu jarðar í öllum hlutum Búin að vera svona samfærandi á mótinu sjálfu, sem slíkur Já, já, við erum svona undirbúinnstímbili erum við bara búin að vera þokkalega á pari, bara sáttu við okkur sko mm. Við vorum bara lélir í dag, bara menn voru ekki að skila þeirri vinnu sem eiga að skila, þá tamma leik Eitthvað hættum við og eftir að sjá þetta í vetur, svona brokkingi? Já, það getum við velgjast, það bara hérna Það alveg klart bara, við erum bara með þannig lið, ef við mætum ekki til leiks og allir skila því sem eiga að skila, þá erum við vandræði, það bara þannig, við erum bara lið sem að vinnu sína leikið á hérna liðsettinni og hérna, þannig ef við erum ekki að ganga á henni þá verður til okkur. Svona, ja, stutt í mót, hvernig lítur mannskapurinn út? Ertu tilbúin með þinn besta mannskap? Já, ég nokkurn veginn tilbúin, það eru smávægileg meiðsli skilur sem er að trubba okkur en við hérna Við náttúrulega bara, jú, erum tilbúnir í mótið, hlökkum til að byrja mótið og það þá sem við þurfum að standa að vera tilbúnir og ganga á öllum okkar. Segðu mig, í hvaða sæti ég lendi? Nei. Takk fyrir það.